Grækenlandimi Kosimi angalasut oqaluttuartinnerat nangillugu maannakkut aamma oqaluttuartussat tulliit ingitsereerpagut. Saamiata tungaaninngaanniit Carl Berthelsen, qeqqaniippoq Aani Filemonsen kiisalu talerpiata tungaani Gundel Chemnitz tamassa. Kaali, illit aallartiffigilaarlakkit kommunip utoqqarnik angalatitsinerani siornatigut ilaareernikuuit immaqa? Naamik. Saatsassiullermallugu tassani ilaavunga. Taava usukkilaanikuunngilanga. Kiassuaq taanna eqqaatsiarneqarmat qanoq igisimaviuk taama kiatsigisumut apuulluni? Tassa maanngaanniit aallartukassaagatta, taava Københavnimi Maagimieriarluta aallarnialerneq taanna eqqaalaassavara. Kosimukkarnissarput ullaassakkut unnuami pingasunut ingerlasussaagami. Taamaammat siusinaarluta innarniarsarisimavugut Kosimut tikikkutta sapinngisamik eqeersimaallarniassagatta una tikitassarput pissangagilaarnermik soorunami. Kisianni sininngitsooratta. Sininngitsuuikkatta tamatta sininneqarata immaqa ilai sinissimassagaluarput. Tassunga atatillugu tassa Københavnimiinnitsinni ineqatinnguama aningaasivimmi tammaramiuk. Aamma una utoqqalinersiutinnguaqarmat, nalligalugulu pigatsigu ujaasaqatigisarlugu utoqqaammat, aamma ima nassaarisinnaanissaa taanna aningaasiviata assorsuaq ujartoratsigu. Aallartussanngorluta unnuami nipaarsaartussaagattami hotelimiikkatta tassani Danhostelimi. Poortuulluta kuffertivut suliaralugit, joo, tassami ineqatima taassuma oqarfigilerpaanga: Kaali, una takulaarsinnaaviuk aningaasivik inittaraviuk? Taamaanniariartoq ineqatigut assut hotelimi tassani sussakkerlugit anillaatigalugu illiaga aningaasivigalassaaraat. Nipaarsaaqqusaat. Nipaarsaaqqusaat. Anisitaangajaapput tassani hotelimi. Naammagittaalliorsimagami taakkua hotelimiittut nipituallaarkigatta uffalu utoqqakassaalluta ila. Kisiannimi tassani taanna ilinniutigaarput. Taava kisianni tassa Københavnimeerarassi kujammut aallaannaqaasi pissangagisassinnut. Tassa pissangagisassinnut aallaannaqaagut. Aqqutaani timmisartumik 3 timer ornipparput sinnilaarlugu. Aqqutaani siiniarsarilaaraluarpugut kisianni uanga uannut imaattorlunga sininngitsuuippunga aamma ilakkami taamaassimagunarput. Una tikitassarput meerannguatulli qilanaarinermik. Sunaaffalumi qilanaarnerput aamma akeqarumaartoq tikikkatta anillakkatta apungaatsiarpugut kiassuarmut. Aani, illit siornatigut ilaareernikuuit taamatut angalatitsisoqarneranut? Naamik, aatsaavissuaq ilaavunga. Qanoq misigisimaviuk? Uanga nuannersuinnartoq eqqaasinnaavara. Kisianni imatut oqaluttuassaarpallaanngilanga oqaluttuareermat. Aatsaannguaq kisianni eqqaatsiarpara Anne Mariap ilisarinngitsuunngajassimagaatit. Tassa illarfigisorujussuuara tikikkakku. Suniguna allaanerusuni atisalerivit ilisarinnitsuungajakkuit? Ilaa maaniikkaangama atsiarisartakkakka atorpakka. Allaanerusuni imatut atisalersugiikkaluarputit. Illakutsoorpusi paasimmagu illiusutit. Nuanneqaaq. Tassa kiassiornersuaq taanna eqqaaneqarama illit taanna qanoq misigiviuk? Kiassiortaqaat. Assut, suu, aamma unimi uanga nuattorujussuullunga aallarama taava qaffattooqangatsiarlunga astmannik. Iluamik akorpiaq ilaa kisianni pisoqatigisarpakka. Kisianni sissami taavalu tassani naluttarfinnguami kinisimarusuttaraluarpunga merserigakku. Taanna atuakku nuak. Avatangiisit nutaarluinnaat, allarluinnaat aamma alutornalaarsimassapput taamatut takoqqaarlugit. Alutornartorujussuupput. Aatsaavissuaq takullugit soorlu taamatut. Soorunami immaqa assini takulaartarnikuusut feriartarfiit tamakku. Aap, tassa aatsaavissuaq akuugama Danmarkimiinnikuuvunga kisianni allanut pinnanga. Taanna qujanartorsiaralagarsi ilisarinnitsoorneqaraluarnerit allanik aamma ilaqarsimassaaq immaqa qujanalaarsinnaasunik. Naa, tassa taannaannaavik uagut illaatigivarput ilaa. Allami naamik uagut. Illimmi nerisat tamakkua tassa qanorsuaq nerisinnaasasi allanartorsiffigilaarpigit imaluunniit? Joo, ajunngilaq. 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 Kisianni nerisassarpassuugamik ilai paatsuunganartaqaat suni akoqartut. Uanga apersuillattaartarama aamma ilaa. Suunuku? Tassa qanoq mamassusai taamatut. Amerlanermik. Kuuntilli, naluara siornatigut ilaareernikuunersi imaluunniit siullermeerpit immaqa? Uanga Hansimut kalittaallunga ataasiarlunga ilaanikuuvunga. Aatsaat nammineq ilaavunga. Aa, utoqqaat angalaqatigiinnerani siullermeerlutit. Suu. Taanna qanoq misigisaqarfigaajuk angalaneq? Nuanneqaaq aamma. Tassa aamma ataatsimooqatigiittarnerillu tamakku nuanneqaat. Susarpisi ataatsimooqatigiikkaangassi soorlu erinarsuataartarsimassaasi aamma? Tassa aamma taakku misigivagut, erinarsuataarpugut. Uanga nuannarinerpaavara naluttarfik itigami. Taanna naluttarfik. Naluttarfimmut aqqakaagatta taamani aqqarami ila itilaarami qitutsingajaapput tassani nuanningaarmat. Ila naqqanut tummaruni morsussagami ila itigami tassa. Majuartarfiit taakku tigummiviit tigullutigit. Assorujussuaq tassani illarrappugut, uanga taanna nuannarinerpaavara immaqa. Immaqa ilai siullermeerlutit aatsaat taamatut naluttarfimmut ikisut naluara nalunngereernerissi imaluunniit qanoq? Naamik, tamatta nalunnik nalugunaratsigu ilarput oqaraluarpoq nammineq naluttarluni kisianni nalulluni aallartimmat aamma tissinnaqqaaq. Qanorma Pieritit nalulerpunga. Qujanartumimmi nakutilliisutsinni allamillu eqqatsinni naluttoqarami. Tassa taakku iperarutsigit tigummisagut morsuinnartussaagunarpugut tamatta nalunnermi kakkannginnatta. Tassa qissimigaalaarnartarsimassaaq taamaattumiilluni immaqa immissinnut aliikkutariinnissinnut aamma. Assorujussuaq. Qataalluartoq tamakku ilissinnut aamma nutaarsiaalaartut ila. Tamakkua nalaasaarrattut qanoq tissigitigigaluarnerpaatigut taamani illaqalutalu nuannernermik. Illimmi tamakku nerisat aamma Kunatulli tassa ippiuallaanngilatit. Suu, ippiinngilakka, uanga angalasartorujussuuvunga tamakkununnga sungiutereernikuukkutut ippakka. Soorlu feriartarallaratta Hansilu. Taavalu aamma Karl Peterkut ilagalugit angalaartarama sungiusimalaartorujussuuakka ilai. Ippiinngilakka. Naluttarfimmi tamakkua aliikkutaannikut eqqaatsiareerakkit aamma sunik eqqaamasaqarpit taamatut illarnalaarsinnaasut nalaatasi? Sunama aamma nuanneqaaq imaattoq. Naggataarnerput aamma nuannersorujussuuvoq. Hotelimi nereqatigiittaratta nerrioqaratta takisoorujussuarmik. Taava ataatsimut nerrittaratta. Naggataaratta aamma erinarsornertalimmik Marialu tunissuteqariarami direktørianut hotelip tassani erinarsorlutalu nuannersupilorujussuuvoq, nuannaartikkunartorujussuuaat tunisigamik taamatut. Sumiguna tunisikkami taanna? Sukkulaatinuku ila, sukkulaatinik kalaalerpaluttunik immaqa assiliartallit puui. Assorujussuaq nuannersut. Taamaammat taanna champagneallerfigaluta immaqa nuannaangaarami taama pineqarluni champagneallerfigivaatigut. Pattagiaasartulerluta, erinarsorluta nuanneqaaq, naggataarluartorujussuuvugut. Tassa assip ilaani takuara angalaqatersi aamma pattagiaasartartoq. Kinammaa una? Jaakunnguaq. Jaakunnguaq. Ja, ja. Jaakunnguup pattagiaasanni aamma. Anassaramiuk? Naamik. Naa, imaluunniit tasamani. Ima pattagiaasarnialerami qanormaa pituutassaarukkamiuk. Qanoq ila. Pituut. Qiteqqutini piiaasut. Ila atortulersut. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq erinarsoqattaaq, erinarsorlutalu taamani pigatta. Taamaalilluni nammaataasassannguarsioq. Suu. Pattagiaasamut tassunga. Kaali, susoqarami una unnumi tassani naggataarnersiorassi aliikkutassi immaqa ataasiinnaasimannavianngillat. Tassa tikillugu tasamunga ajornanngippat pattagiaasai pissarsinniarsarigaluaramik taakkua aquttugut. Erinarsuutinik nassartoqaramik tasamunngarnitsinni taanna pattagiaasalertut erinarsoqattaarsinnaanerput imaattarput. Taakkua oqaatigisaat taanna nerisarfimmiippugut, nerriviliorsimagamisigut uagut grupperput tamaat tassani neqatigiissinnaatuta. Taava nerisassanut tunngasuttarput taanna nerisassarparpassuugami imaattuat misilitassarparpassuit. Taamaammat pinnaateqanngitsutut uanga oqaatigerusuppara una femstjerniugami hoteelerisarput. Assorujussuarlu sullinneqarnerput assorujussuaq nuannerluni. Taanna naggataarnersiorneq eqqaariarmassuk. Tassa Mariakkut Uilu Apulu sukkulaat nassarsimavaat Kalaallit Nunaanninngaanniit assiliartallit. Taava tassa oqaatigipput naggataarnitsinni unnukkut nereqatigiinnitsinni taakkua direktøri tunissutaqarfiginiarlugu. Iluatsillugu taanna ulloq naggataarnissatsinni neriartorluta naammattuleriallaratsigu nerisarfitta silataatunngaanniit pattagiaasarsuaq kisianni imaattoqanngitsoq, atisarfeqanngitsoq. Iluatsingaaratsigu atoratsigu Jaakunnguup atiniaraluarlugu ujatsiutissaarukkammiuk. Taamaammat tassa qiteqqutit taakkua atorlugit. Pattagiaasaq taanna iluarsuuvoq. Pattagiaasaq qaqinneqariarami, atorneqaleriarami nuannisarneq aallartiinnaqaaq erinarsoqattaarlusilu. Aap, tassani kalaallisut nuannaarnerput aallartippoq. Tassani pivarput naatsumik oqaatigalugu. Tassa kalaallit tatimulaaraangatta imaat nuannaarallit pattagiaasat ilanngukkaangat erinarsorneq qiimanerulerlunilu nuannernerulertarami. Uatsinnuinnaanngitsoq avatangiisitsinnut namakkununnga nereqataasunut tassani nerisarfimmi. Aamma malunniuppoq taamaammat erinarsoqattaarput unnikkuittarlutalu kalaallisut erinarsorluta. Assut nuannerpoq tassani. Nuannisaqaagut assorsuaq. Amigaatigilaanngualaartugut pigeriaratsigu taamak aamma qiimanerulerluta imaattoq. Taakkua uisaallassimariaramik isersimaqataasut allat ilaginngisasi imaluunniit hotelimiittut qanillattulaaleramisi? Tassa naatsumik oqaatigalugu ila orninngikkaluarluta oqarfigaatsigut ataatsimeeqatigiinnerput assut nuannaralugu. Ila aamma paasigamikku Kalaallit Nunaanninngaanneersut. Taava taanna Paradisimut taanna eqqartoriaratsigu tassa Paradis, tassa nuigatsigu oqaaserparpassuit tassani erserput. Tassami uagut inuit 18-iulluta qulaatungaanninngaanniit nuigatsigu Paradisimiittutut uagutsinnut eqqaagatta meeraagallarattami Paradisi atuaraangata Biibilimik ila pavaniittutut nuannerunartutut pisaratsigu aamma timitarsilaarparput tassa taanna sissarsuaq nuannertorsuugami. Paradisiulluartut oqaatigisimavaat sissarissorsuugami sioraannarsuulluni Europami feriartarfinni sissarinnernut ilaammat. Nalulluta, nalutatta avalalluta Mariakkut Paaliillu eqqaannittut Maria nuannisartorujussuugami assorsuaq tassani nalunniartarlunilu pimmat. Taava saneqqutilerlugu pilerpara: Maria, manna Paradisi sissarsuaq taama nuannertigut taama sukkatigalugu sissamut majuranniaruit sissaajorteqinama mianersulaalannguassaatit. Aamma Paradisimiinnersoq taanna malunnartilaarniarlugu attaveqarsimagusi Sianerlusi. Aap, tassa ilaquttatsinnassi imaattorpunga, uanga oqisialerpunga oqarlungalu sumiissoraasinga. Taava aperimmata sumi, oqarpunga ilissi taava tikissimanngisaannarparsi. Uanga paradisiminngaanniit sianerpunga. Tassa oqaatigisinnaavara attaveqalereerpoq tappava paradisi sumiikkulluarnersoq. Paradisiminiitsinni aamma vandscooterimi misilissimanngisaannarakku. Paradisiminiitsinni misilippara. Aassa aallappajukkaangami tassami isiginnaarakkit sukkasoorsuarmik ingerlasarmata sukkaassamaarnanngikkaluarlunga kalaaliullunga. Taassuma nakkutilliisunnguup sippiluorsuarmik malittarigaminga utoqqakassaallunga inuusuttuaraannguatut aallartaqattaarama. Orneriarlunga pilerpaanga eqqissillanngualaariaruk utoqqaavutit ila. Kisianni misilippara taamaalillugu. Qeqertagut taanna najugarput. Korsi illoqarfiup taanna qeqertangaatsiaavoq. Taava inuit sisamaalluta biilinik atorpugut. Biilinik atoriarluta taava biilerpugut taanna qeqertaq tamaat alakkarterlugu. Umiarsualivinnguit arlaannik pinitsinni ulloqeqqarmat tamussilaarulluta niarfigisinnaasatsinnik ujarlerluta allat takoqqunngilaq Kaali restauranti. Kaali restaurant. Erneqqaasiasi. Tattuna ingippugut tassa nerinialerluta. Assut illartarluta pigatta. Tianerinnguata orneriaramasigut tassa nerisugut pilerpaatsigut suminngaanniit qularnanngitsumik oqaatsigut niperpullu allagisimallugu suminngaanneernerluta taava oqarpugut Kalaallit Nunaanninngaanneeratta kalaaliugatta. Paatsiveerukkamik taakkua kikkuunersut. Oqalukkaluarakku tassa tuluttut tassani aallartippunga uanga. Oqarpunga Nordpolimi Juulima nunaani tassanngaanneerpugut. Aatsaat paatsiveerukkaangami taanna pisannguaq. Imaat, mobiilikkut takutillugu Kalaallit Nunaata assinga. Aatsaat tassani paasivaa suminngaanneersugut. Kalaallit Nunaat takutikkatsigu kanata eqqaaniittoq. Taanna kanata nalanngunnerusimagunaramiuk. Taama tassani aatsaat paasivaatsigut. Tassani ilagut oqartarsimagaluartut eskimomik oqannginnatta. Eskimomik oqarsimagaluarutta qularnanngitsumik aallaqqaataaninngaanniilli paasimassagaluarpaatsigut. Kisianni kalaaliusugut imaattoq, paasigaangamikkit assut nuannarisarpaat tamakkua tianerit imaat, nakkutilliisunnguit. Assilisaqattaartarput, kalaallinik ataasiukkaarluta ila. Tassa immaqa oqarsinnaaniassagamik uanga kalaallimik assiliseqateqarnikuuvunga. Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Tyrkia akiatuinnguatsinniikkami ersittuarami. Kisianni taajuna tassa kiannermik iseriattuinnarsuusarami tappanna. Akiatuinnguatsinni tassalu angallammik, tamakkununnga turistinut angallataasumut ilaalluta Tyrkiamukarpugut. Qeqertat taakkua pingasut imaattorlugit. Tappavaniitsinni aajuna maluginiagara uanga qinusarfinnguarpassuit ersimmata takussaaqaat. Naluara ilama immaqa tamakku imaattorlugit. Takussaasupilorujussuupput, sumunngaaraanni ersipput. Kisianni tappavaniinnerput naatsumik oqaatigalugu nunamiikkatta allami feriarfissuarmiikkatta misigisaqarnerusunnermik isigut imaattortarput ila ornillaarusullugit imaattorfigalugit najuuffigalugit takullugillu. Taanna ilama immaqa aamma tapersersinnaassavaat. Kisianni feriarnerput naatsumik oqaatigalugu nuannersorsuarmik oqaatigerusuppara. Ilattuulli oqaatigerusullugu, uerillunga taamatut imaattoq. Suna tamaat akilereerlugu taamatut feriartitaaneq misigisaq nuannernerpaarpaarpaajuvoq ila, suna tamarmi tigoriaannartoq oqaatigalugu. Tassa misigisassaq feriarneq, feriarniuttoq oqaatigineqarsinnaasoq assorsuaq. Assorujorujussuaq nuanneq. Taanna naluttarfik eqqaariarakku. Taava Joorut ineqatigigakku. Taanna naluttussanngorpoq soorunami pinngitsoornani naluttariaqarmat oqarfigaara nalussaatit pinngitsoornani Jooruna aamma misilittariaqarmat aqqartinniarsaratsigu qaqitinniarsaralugulu. Nuannersorujorujuuvoq, oqalukkaluarparput eqqissillutik siaassaatit, siarni sapilerami sukanganermik. Assut nuannerpoq. Aamma itisuujugami taanna naluttarfik. Uanga utsunni angisuunut ajunngitsorujussuugaluarpoq. Kisianni soorlu Kutilli oqaatigigaa. Iperaraangatsigit kivisaramik. Kisianni nuanneqaaq. Eqqannguaniikkaluarpoq. Eqqannguaniikkaluarpoq imaattoq. Meeqqanut naluttarfittut oqaatigineqarsinnaagaluartoq kisianni kikkunnut tamanut atorsinnaasoq. Ila utoqqaanerusunut sunulluunniit. Taanna innimissimaguniaramikku meeqqanoorasugalugu. Kisianni imigassaq, najugassaq suna tamarmi tassa imaattorpoq. Unnukkut aliikkusersuisoqartarpoq. Taava aamma tamakkua aliikkusersuit krigerit qitittartut imaattoramik. Ilagut tamaasa kalillugit avalakaatippaat krigerisullu qititsillugit aammami ilaalaarpunga uanga. Isigalugu ajornanngitsuararsuartut isigisassaq kisianni najuffigilerlugit ilaalerlugillu paatsiveerunnartumillu. Aani arlaannik qaffakaalaartoqaraluanngilaq Kaalip Kutillikkullu eqqartugaat tamakku tusarnaartillugit. Taakku isiginnaaratsigu aamma uanga ataasiarlunga akuuvunga. Isigeriarlugu ila soorlu nalunanngitsoq. Naamik aamma. Qanoq tamaviaarnalaartorujussuuvoq. Nalunnguartut taakku. Aqitittut taakkua. Aqitittut. Kisianni oqarpunga uanga nuattorujussuugama nangama pilerigitigalugu kinisimaalaarnissara. Misilinngivippara taanna. Aqitittunut qiteqataagavit? Aappi. Ilaagama. Taakkununnga. Aamma nuannertaqaaq aliikkusersuittaratta Wormserluta. Ilaa najugarput nipaarsaaqqusaagatta. Tamakku puigorlugit nipaatsiusakkaagatsigu. Nuanneqaaq taamatut ataatsimut oqaatiginissaat. Nipaarsaaqqutikkiartortaraluanngilasimi. Tassa suut taama pineqarneq ajoraluarpoq. Joo. Kutilli aamma immaqa eqqaasaqaruttortutit oqaluttuat tamakku ingerlaneranni. Asukisunna aamma. Uagut aamma Tyrkiamut ikaarpugut inuit sisamaalluta. Ulloq ataaseq tassami. Tassa ullup ingerlanerani. Suu. Imaallaat aamma. Qanoq sivisutigisumik ikaarpit taava? Ikaarpisiuk? Ikaarpugut immaqa en timiunngilarluunniit tamassu en timiunavianngilaq. Ikaartaamut ilaalluta ikaaratta. Taava suleriviuk tassani tikitassinni? Pisiniarfinni isiginnaarujoorpugut. Pisiniarnasi? Naamik pisivugut. Uanga pisivunga. Immaqa tamatta pisivugut ikaartut. Tassani aamma allaanerulaartoqarsimassaaq immaqa Tyrkiami tikitassinni tassami. Suu, allaaneruvoq. Feriartarfimminngaanniit ila. Tassannga feriarfitsinninngaanniit allaaneruvoq. Aamma peqarneruvoq. Nuanneqaaq aamma taanna ikaarfigipput. Sumiiffissaq imaluunniit qanoq sumiiffinni tamakkununnga ornigukkaangassimi soorlu tammartajaalaarnerat allallu pisaraluanngillaat? Taamaappallaanngilaq. Tassa taanna misigivarput, tassani feriarfitsinni tammaasaqaraluaratta ila taanna sunaaffa WC-mi. Suu, nannisarpugut immitsinnut ingerlaqatigiinnitsinnut taamatut. Kingumut qivialaarlutit taamatut angalaqatigiinnersi illit ataatsimut isigalugu qanoq oqaatigisinnaaviuk tassami soorunami misigisaq nuannerpoq ila? Suu, nuannerpoq aamma ataatsimoorluni taamak ataatsimooqatigiilluni nuannertarpoq arlaannik misigisassarsiulaarlunilu, nuannerpoq taama oqaatigisinnaavara. Taanna kisianni taanna paratiisimiikkatta sissami. Kisianni uanga oqarpunga Gran Canariamut ajorsarpoq paratiisi. Gran Canaria nuannarinermi uanga. Nuannertarnermi aamma sissaqarami angisoorsuarmi ilaa pisuttuarfiulluni assut taanna uanga nuannarisarakku Gran Canariami sissaq. Kisianni taaguutaatigut immaqa Gran Canaria suli inorpaat. Tassa ajoraluartumik paradisi ajorsarnerarpara Gran Canariami. Taamaakkaluartoq nuannersimassaaq, nuannersuuvoq, nuannersupilorujussuuvoq. Nuanniitsumik imaattugassaanngilaq. Tassa uanga Gran Canaria taanna sissarlunga nuannertarnermik angisoorsuugami aamma. Aap, ataatsimut tassa oqaatigalugu nuannisarsimavusi. Naluara allamik eqqaasassaqalaaruttortusi, Kaali. Tassa privatimik siusinnerusukkut Kretamiinnikuuvunga aamma Gran Canariami imaattoq. Kisianni utoqqalilagalugit atsaavissuaq taanna misiliinera taanna eqqaavara. Una angalaqatigiinnerput ataqatigiilluinnaqqissaarnermik kinguneqarmat taanna nuannaarutigerusukkiga ilaa. Aamma ukua nakkutiginnittugut Hans Frederikkut Sune tupinnaannartumik taakkua qutteqarfigisupilorujussuussavagut. Nakkutigilluarmatigut suut tamatut imaattormat ilikiormatigut. Assersuutigalugu mobiilera tusasseq 100 kronimik immerpara tasamunga pigama. Imaat, taava tasamaniinninni internet suna tamaat atorlugu sinneqarlunga tikippunga. Tasamani akeqannginnami suna tamarmi tamakkua wifi-kkut. Mobil tassa taamaammat qutsateqarfigerusuppakka ataqatigiinnerput nuannersorsuuvoq angalaqatigiinnerput. Assorujorujussuaq nuannerpoq taamatut angalanerput. Taama ilannut tamanut assorujussuaq aamma qujarusuppunga. Qutsavigaassi saamiatungaani Carl Berthelsen, qeqqaniippoq Anni Filemonsen, talerpiatungaani Guntil Chemnitz, qujanaq aamma ilissi oqaluttualaarsinnaagassi. Qujanaq.